Cornelius et Fabia, qui tusculi habitant, unum filium sextum habent. Sextus tusculi apud matrem suam est, sed Cornelius abest. Fabia virum suum expectat. Sextus matrem interrogat. Cur non veni pater? Roma tusculum via longa est. Non longa est via, atque bonum ecum habet pater. Ecus bonus est. Cornelius ecum sum amat, neque eum verberat. Itaque ecus non curit sed ambulat. Esne solus pater? Non solus, nam ecus est apud eum. Cur nolus servus apud patrem meum est? Quia pater tuus unum tantum equum habet, neque unus equus duos homines tusculo Romam vehere potest? Cur pater meus unum tantum equum habet? Pater marci multos equos habet. Quis dicit Iulium multos equos habere? Marcus id dicit. Quod equos habet Iulius? Marcus dicit patrem sum decem equos formosus habere. Cur pater meus decem equos non habet? Quia pater tuus non tam pecuniosus est quam pater marci? Iulius magnam familiam habet, et magnam villam. Quod servos habet Iulius? Interroga Marcum! Marcus dicit, servos eius numerari non posse. Iulius habet centum servos, ut ipse dicit, sed Marcus centum numerare non potest. Fabia Marcum puerum stultum esse putat. Marcus non potest centum servos numerare, sed decem equos numerare potest. Cor Iulius qui decem equos habet, patri meo equum non dat? Non a Iulius amicus patris est? Est, sed Iulius multos amicos habet. Quid Iulius non habet? Cornelius quoque multos habet amicos. Pecuniosus non est vir meus, sed bonus vir, bonus pater, et bonus amicus est. Etiam Iulius bonus pater est, cum revenit ex opido, libri suis multa donadat. Qui magna pecuniam habet, multa et magna dona emere potest. Nec solum libri suis, sed etiam matri eorum magna donadat. Mater marci multa ornamenta accipit a viro suo. Marcus dicet matrem suum et gemmis, et margaritis, et annulis, pulchris ornari, nec alium feminam tam formosam esse. Num mater marci sine ornamentis tam formosa est quam mater tua. Nulla femina tam pulchra est quam mater mea. Fabia verbis filii delectatur, eumque interrogat. Quis id dicit? Sextus non respondet. Nam equum accurrere audit. Audi, pater venit. Equus eus non aurum. So curit. Quem est? Cur agus curit. Age, exiant eustium. Exit Sextus. Cur equus Cornelii curit? Vide colloquium duodecimum.